Sarmar lapen ki sarpimar kacukat rap laki lam kimi kalilo. NLBKE indeng trokep resirkep kechok ni thoma pharman barlang so Baptist Church along NLBKE longri MIP kapaman pon. Sarmar lapen ki sarpimar kacukat rap laki lam kimi kalilo. Lason si Suraj ing tipu asar mar lapen ki priskil ronghang pipu asar pimar ahem achor asomar atumaphan chi utikang si chokadruk. Kedamtang ni phai kritrok arni thang achiklu ingdeng pokebraisi Karbi riso nimso rongaje kelang dunji pura hempen barjuisi ni phai ingkoi arni malomso apor amithanga hem along chewang raipen puthot kedam thujui pen pini anta priskil ronghang pi ahem chewang videlu. Priskil ronghang pi asomar bang hini lapen ke arong samteron lapen ke Suraj ingti arong hidipi kanya be asomar inut lapen ahem asor non usuk kacepat hebom aphan chi utikangsi Suraj ingti lapen priskil ronghang pi atum bang hini patumi arni pen pini arni anta ahem chewang vedetlo lasi arlu so ahem asor atum pen pherang ke atum aphan birta pachini pon. Lasi la Suraj ingti lapen ke priskil ronghang pi atumaphan bangjok abang thuatum le theklong aling sitami bangso contact 9678643276 along nang pachini ikvek thapusi kachuning ripon pidu. News report Karbi Live. NLBKE indeng trokep resirkep kechok ni thoma pharman barlang so Baptist Church along NLBKE longri MIP kapaman pon. Lakhain korapho nilip ke parlo barlang so Baptist Church along ni thoma pharman NLBKE longri MIP ni phai ingkoi pen ingkoi ra ke thom an pini pen pangcheng pono. Labang so mai long than bang abarim Reverend Benting Teron lapen ki Professor Reverend Megi Katharpi Diphu Baptist Church alang ni tumpensi mai esek birta kimi alam pador pono. Lapen labang so mai along kero karchu El Sadai Worship Team NLBROKE lapen lun cheto NLBROKE riso ejang atumpen kilun lapen ki kekan mai esek pador pon. Lapen la so mai long riso nimso amai sitami paman pon.